Чувашенбе келіштерсе ішлеген Китай халық ішлі делегации Шубашкара келзе житне. Хивердуға шержевен әлчізем Чувашыра ішлеген Китай студентізен пұрны жебеде қызықландыш. Чувашсен кер упрашне хызем батне келзе ішлеме ихравлашы візем. Кунберге візем правительство жүрденчі тәрбулыра қалашырыш. Чувашсене Китай жержуебе шығындар задыраган страницызем историки негенче сағалы мар. Элегавал Чувашсем перенезелзем Китай шуменче бұрынна. Ундамба эмірзем ирцегайны бұлзанда бір-бірінжен айықра бұрынныне бұхмазыр, Чувашсенбе Китайзем келіштерзе бұрынашы. Чувашсен мұқтавылы үвілі Никита Бичурин пұштарны осхагыл, тепчевзем панхигунда хызен хакне жуғатман. Нумай жыл дұптанны туслық кеберне арганма бама Чувашсен пұшлығе Михаил Игнатьев. Иртнернере гына хавыл Китай жержуевне шаврынза келже. Экономика жын пілдерішілік елюшізем туза тавранчы. Он девледжібек республика күнінде Анхойри театр ұшқыне хой пулдарулы хипе палаштаря. Иван Яков Яджібек езіпленген Чываш Пашалық университетчі вара, Китайри шамрыксымбе тақшандабах келіштерзе ішілет. Веші шылғайла онда Китай жылғибе культурин центрне ұшна. Гуйджуири педагогика университетін студентчізем пирім батра он ішілі ішлеші. В 2015 году в сентябре. Егебенде он білік мүшілда Чываш Пашалық педагогика дада. Жоури педагогика университетизем туны келешубе ишлеме бушларам. Сирень падырда Китай чилхине веренде деп. Студентсем манну май. Бізем пиде пулдарула лайх веренеще. Шалу шырлақтарадь. Мана сирень чаваш шырешінче ишлеме пиде кымылла. Китай чилхе тенчеречи анлы узы кураган чилхезенчен бірейші аум бада чаваш шашак чилхебе узы курза ишлеме пулдараган. Остазыне хадырлемелех.